Angin kencang terjadi di Desa Dermo, Dau, Kabupaten Malang. Dampak angin tersebut, atap sejumlah kafe yang ada di wilayah itu berterbangan. Salah satu saksi mata Ula Umur Rosyad, 27, warga asal Bojonegoro mengatakan bahwa angin-angin kencang itu terjadi sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat. Ia juga sempat mengabadikan peristiwa itu dalam video dengan ponselnya. Mengenai peristiwa itu, Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Malang Sadono Irawan menjelaskan bahwa kejadian itu bukan angin puting beliung melainkan angin kencang. Ia menambahkan bahwa dari hasil asesmen sementara terdapat sejumlah kedai atau kafe terdampak angin kencang di wilayah Dau, Kabupaten Malang. Oh, tu kereta. Tu kereta kita sudah duduk sini, pas sini. Buat lari.